E tipu ana te muhumuhutanga i waenganui i ngā kaimahi o te hauora o Ngāpuhi i te iti o te wā me te iti o ngā rauemi kua hoatu ki a rātou hei whakatutuki mā rātou i te pūwerotanga o te hunga whakaraerae o te iwi. Hei tā te Tāhuhu Rangapū o te Hauora o Ngāpuhi, kotahi rā anake i te wiki ki a rātou kia tutuki tēnei mahi nui, ā, ki te pēnei tonu e hia marama ka pau, kātahi anō ka oti i a rātou te katoa Te pūwero, kia tahuri ake tātou. E werohia ana ki te wero kano ārai mate Karauna. To see all our kuia kaumātua in their eighties coming for their vaccination, so proud of our our community anyway for for um being courageous. Engari arā ngā māharahara o te Tumu Whakarae o tēnei ratonga. That's one of the key things is how do we move it quicker and work more across our regions together to get through what we should be because there's targets. Kua toru wiki te ratonga hauora Māori nei e whakahaere ratonga ana i a Rāmere. E 620 anahe te tokomaha o te hunga kua whai wero. Our population that we're responsible for in our community is over 6,000 and based on our one day per week, which is a Friday, that would take us like 31.2 Fridays, which equates to like seven months. Ā, ko te karanga ki ngā mana nui kia whai whakaaro rātou ki te hapori. Actually make a significant difference if we had two days a week working with um, the demographics of our area, our community. They come to town on a Tuesday and Wednesday and then we would have a, a, a much larger space and operate two days and then we would be able to see that we're making a difference. Mō nāianei e hari ana ēnei apataki, kua werohia rātou ki te kano ārai mate Karauna. Harata Brown, Te Karere.